Hako dumedise moi sontaheng se molemo ke dumedise le momamedi hohle moo e bang momamedi o mametse ditaba tsena a le hana teng. Dumelang, re ntse re tswela pele jwalo ka ha le tseba hore re tobane le mathata a malapa a bo rona ka ntle ka moo, mme re tswela pele tje ho boima ka ntle malapeng a bo rona. Ho leng boima, re tshwarehile maoto kapa re ditlamong tsa maphelo a rona le bana ba rona a sa tsamayeng ho ya ka mokgwa e bang rona re batla ka teng. Nnete ya taba ke ya hore re a rapela, re ya ho barapedi ba re thusa barapedi hore rapedisa hore meya ena e re tlammeng maoto le matsoho e tsebe ho re tlohela. Empa ho ba bang ba bana ba bo rona, dikatleho tsa dithapelo tse ba di rapelang ba bona ho sa etsahale letho. Nnete ke hore Modimo wa arabe, a arabela batho ka nako ya hae, mme Modimo ho tseba yena hore na o batla re fihle kae ka dithapelo tse re di etsang. Mme Modimo ha re mo rapele hoba re se re aperwe ke ditsietsi. Nnete ya taba ke hore re tlameha ho tshabana le Modimo ho tloha, re se ke ra tseba Modimo hobane re aperwe ke mathata. Hobane haeba re ka thola karabelo, re tlo lebala hobane thapedi le ho hlompha Modimo ha se ntho e rona re leng batho re phelang ka yona. Re phela maphelo a rona re a shebisitse ho dintho tsa lefatshe tse re tsebang hore tsatsi le tjhabang le le dikelang ke bohobe ho rona. Empa re lebala hore Modimo o dutse a re tadimme maphelo a rona letsatsi le tjhabang le le dikelang, hore na maphelo a rona re a beile ho yena kapa re a tshetlehile kae. A mang a malapa ho boima ho ona hobane ha a tsebe letho ka dikamano tsa Modimo le meya ya bona kapa dikamano tsa moya halalelang le meya ya bona. Hobane maetong a re a tsamayang, re tsamaela meya ya rona hore e se hapuwe ke mmuso wa lefifi. Mmuso wa lefifi o hapa jwang meya ya rona? Motho ya mong le mong o hapeha ha bonolo hobane baloi bona ba sebetsana le rona tsatsi le tjhabang le le dikelang. Mme rona ha maphelo a tsamaya hantle, re na le mesebetsi, re tseba hantle hore ha beke e fela, ha fortnight kapa kgwedi ha e fela, re a amohela, bophelo bo tswela pele. Ha hona letho le re focusang ho lona le ka thoko ho mesebetsi e re e sebetsang. Haeba re na le dikgwebo, re focusitse fela hore na clientele ya rona e eme ka tsela e jwang, ba ya tla ba re tshehetsa, ba tla ba tlo re rekela haeba kgwebo tsa rona e le tse rekisang. Ho feta mono, tse ding tse ngata tsa ditaba re hole le tsona, ebile ha re ikamahanye le tsona hobane lekeno
ke lona le etsang hore re dule re matlafetse, re dule re thabile. Ke fela haeba hona le dintho tse re tshwenyang maphelong a rona kapa mmeleng ya rona, re fumana hore re a kula. Ho na le ditho tse ding tsa mmele ya rona tse sa otloloheng, tse hlokang hore re dule re shebane le tsona. Mohlala, batho ba bangata ba na le mafu a howa, sethwathwa. Batho ba bangata ba na le mafu a kgatello ya maikutlo, depression. Batho ba bangata ba ya kula, ba kgathatswa ke mafu e ba phelang ka ona a chronic. Jwalo ka ha le tseba hore mafu a chronic, bo high blood, tswekere, HIV, ke mafu e batho e leng hloba boroko, hobane motho o ntsa a nahana hore lefu ke ntho e ka nna ya mo fihlela. Ntle le mafu ana e re louweng a baloi, hobane le ona ke chronic, hobane ha o louwe ha ona monyetla, o tshwantse o consult, o tshwantse o bone batho ba ka o thusang ka sena se o kgathatsang sa boloi. Ke ka hoo le bonang batho ba etla ka studio, hobane ba kgathatswa ke baloi kapa hona le meya e ba kgathatsang. Ke chronic le yona ke bala palong, hobane o keke wa dula o kgathatswa ke baloi kapa dithokolosi di o kgathatsa o bore o tla sheba fela, hobane ha ona pheko e phekolang dithokolosi le baloi. Ha o jwale pheko e teng, ke ka hoo re dutseng re tshepetse hore moya o halalelang o ka re hlolela haeba re se re hlotswe ke dipheko tsena tse sale re leka. Ba bang re a kena bo Muthi Shop-o, ba bang re a ya kwana moo ho tjhekwang ho rekiswang ditlhare teng, ho ngata-ngata. Ba bang re a ya ho bongaka Chicha, ho bo Mongake, ho ba Porofeta. Re be re iswa ke ona mathatana a boloi a re kgathatsang. Jwale dikarolo tseo kaofela ha tsona di re hlophile maphelong a rona. Ha o monate le haeba o na le kgwebo, tjhelete e le teng, empa o kula, kapa bana ba hao ba sa nepahala, ba kgathatswa ke matemona, kapa le wena o kgathatswa ke boloi, empa tjhelete e le teng, ha o monate. Ha o na le yona tjhelete, o batla ho bona bophelo ba hao bo le smooth, hobane baloi le dikoloi tsena tse re di palamang ba di roba. Re sebeletsa dikoloi ba bang ba rona, a kgwedi fela ha re lo amohela koloi ya qala ya o tsietsa, e batla yona tjhelete yane e siyo. Re a sitwa le ho fepa bana ba rona ka malapeng, hobane malapa a rona a matle ka ntle ha batho ba feta ba bona, ha ba tsebe ditsietsi tse re phelang ka tsona ka hare ho malapana a rona. Kgotso ha iyo, re a lwana. Le re bona re thabile ha re tswa re kena, ha le tsebe hore balekane ba rona re a lwana, bomma rona, bontata rona re a lwana, bo kgaitsedi tsa rona re a lwana, bo rakgadi, bo mangwane, bo malome. Ke dintwa fela ka hara malapa e re phelang ka hare ho ka baka la yona meya ena. Jwale ha re tsebe hore a mang a malapa ba qabanywa ke dithokolosi le dilekane tse malapa a keneng ka hare ho tsona. Ba bang ba qabanywa ke batho, batho ba bua ka batho tsatsi le tjhabane le dikelang. Batho ha bana kgotso moo ba dutseng teng, ba dutse ka rona. Dikarolo tseo kaofela tsenono di re hlokisa botsitso,
di re hlokisa kgotso maphelong a rona, re phela maphelo a rona re sa thaba. Ba bang ba kenelwa ka malapeng a bona, ba bang ba utswetswa. Hore re phela bophelo bo seng monate ka lebaka la hobane re le hole le Modimo kapa re le hole le moya o halalelang, hobane maphelo a rona a hloka molebedi tsatsi le tjhabane le dikelang. Modisa ya molemo o a tlameha ho phela le rona maphelo e re a phelang. O kae modisa ya molemo? Jwale ke mathata a re tshwereng e re phelang ka ona ka hara malapa. Bana ba rona ba kula, bana ba rona re ba isitse dikolong, ha hona letho, bophelo ha ele hantle bo qetetse ka rona, hobane bona ha hona letho le ba le etsang, ha bana yona mesebetsi, ba kopane. Bana ba rona ba kwatile, enga e phela ka bona, hobane re a hloleha ho ba etsetsa dintho tse ba di batlang. Ba hloleha le bona ho itshebeletsa, ba qetile dikolo, ba dutse fela ka malapeng, re ntse re ba fepa e le banna le basadi, ba ja rona, ba robala rona. Maphelo a eme. Re tlo pata bona hosane ha re lebelletse hore ke bona ba tla re pata. Jwale maphelo ao kaofela anono e re iphumanang re tletse le naha, re tletse le thota, re sa tsebe hore na re lela kae. Ha re batleng pholoso mo e leng teng. Pholoso ha se ho ya kerekeng, pholoso ha se hore o be le tekete e we patalang ya selemo ka hara kereke. Pholoso ha se kereke, batho ba Modimo. Pholoso o tseba ditemana tse bohlokwa tse o kopanyang le moya o halalelang. Pholoso e batla batho ba nang le lerato ho batho ba bang. Pholoso e batla batho ba kutlwelo bohloko. Pholoso e batla batho ba pelonolo. Pholoso e batla batho ba jarelang ba bang mefokolo. Pholoso e batla batho ba nehelang ho batho ba bang ba senang hona. Pholoso ha e batle batho ba kgohlahetseng. Pholoso ha e batle ba ikaketse. Pholoso ha e batle batho ba nahanelang batho ba bang bobe. Pholoso ha e batle batho ba mona. Pholoso ha e batle batho ba lefufa. Ke di-chronic tse re phelang ka tsona re le batho. Ha batho ne re ke ra utlwa hore na hantle pholoso e batla batho ba jwang. Ke nnete dikarolo tsena tse ke di badileng ha ho bonolo ho batho hore ba ka arohana le tsona. Empa ha re ikemiseditse re tla leka, mme Modimo o tla re thusa, mme moya o halalelang o tla re thusa hore re tswe ka hara ditlamo tseo. Ke tsona ditlamo ha ele hantle tse tlammeng maphelo a rona. Batho ba kgohlahetse ka ntle ka moo, batho ba pelo di telele, batho ha ba batle ho bona batho ba bang ba thabile, batho ha ba batle ho bona batho ba bang ba atleha.